Vardar proti vaive, поехали. Kim kaldı şu? Sen ne biliyorsun? 1 2 3 4 Енді биден екеуі бірдей екен, бәрі екі салмақ қой. Бұлай жасайық, екеуін бір-біріне қарама-қарсы тұрғызайық. Решающий конкурс. Прямо смотрим глаза, прямо көзге қалаймыз, күлкейміз. Кім күле, сол жеңілер. Дайын болсақ, диалог, қыз бен ұл, пайдасыны. Көзге қалаймыз. Құтты болсын және